biniyatil qabul wa tamami kulli sulam ma'mul wa ila hadrati sayyidina rasul sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa li jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa bi sifatin khasah ila ruhi imamina hujjatil islam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa khususan ila ruhi imamina sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan ila ruhi imamina Abil Hasan Al-Asyadali wa khususan ila ruhi imamina Abil Abbas Al-Mursi wa khususan ila ruhi imamina muallif hadal kitab li Syekh Imam Ahmad Ibni Athaillah As-Sakandari wa khususan ila ruhi imamina Muhyiddin bin Syaraf An-Nawawi wa khususan ila ruhi Syekhina Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan Al-Banjari wa khususan ila ruhi Syekhina Abil Hasan Ali An-Nadwi wa khususan ila ruhi Syekhina As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki wa khususan ila ruhi Syekhina Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa khususan ila ruhi Syekhina Ahmad Zulianur wa khususan ila ruhi Syekhina Ahmad Fahmi bin Zamzam wa khususan ila ruhi Ummi Maslim binti Muhammad Yusuf wa khususan ila ruhi Haji Tafsiruddin bin Haji Usman wa khususan ila ruhi Hajjah Siti Khadijah binti Haji Abdullah wa khususan ila ruhi Haji Imam Mukhdi bin Muhammad Said wa ila arwahi jami'a masyayikhina wa walidina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa akhwanina wa akhawatina wa azwajina minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat annallahal karim taghashahum birahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim ala tilka niyyah wa ala kulli ma nawabi safus salih wa ila hadratin nabi wa lin nabi wa bi asrari suratil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa lahus sanaul hasan wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu bi asyrafil adyan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina arabi wal ajam sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi hudatil umam ila dinil Islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila siratikal mustaqim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Fattah ya Fattah ya Fattah ya Alim ya Alim ya Alim, iftah lana futuhal arifin waftah lana abwabal ilmi wal hilm. Alhamdulillah, kembali kita panjatkan rasa syukur kita kehadirat Allah, yang mana atas izin Allah kita semua dijumpakan lagi di masjid ini untuk kembali seperti biasa memasang niat di dalam hati. Sengaja aku menuntut ilmu karena mencari ridha Allah. Kemudian pasang juga niat sengaja aku i'tikaf di masjid ini sunat karena Allah, dan sengaja aku menunggu sholat Isya karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sebagaimana sabda Rasulullah, orang yang menuntut ilmu dosa-dosanya dihapus oleh Allah. Allah angkat derajat kita di surganya. Allah luaskan rezeki kita seluas-luasnya berupa rezeki yang halal di dunia dan rezeki yang menyampaikan kita ke surganya. Dan mudah-mudahan rezeki itu Allah sertakan dengan kesehatan, keafiatan, umur yang panjang, ketetapan iman, sehingga ketika kita dijemput Allah dalam keadaan kita ridha, Allah pun ridha, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kepada keluarga beliau, pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman. Kita melanjutkan ta'lim kita, kitab Syarah Hikam. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Al-hikmatus saniyah wal arba'un atau wal arba'in. Tapinya banaat lah, al-hikmatus saniyah wal arba'un, yaitu hikmah yang ke-42. Imam Ahmad Ibni Athaillah As-Sakandari berkata rahimahullah, la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka 'alallahi maqaluhu. Hikmah ke-42. Jadi ini babnya yang kelima. Kalau sebelumnya bab keempat itu membahas tentang tahliyah dan tahliyah, melepas dan memakai, Nah, panang dilepas, sesuatu yang menutup kita, menghijab kita dari Allah. Nah, apa yang dipasang? Sifat-sifat yang membawa kita mengenal Allah. Semalam sampai kepada pembahasan sebelumnya ditutup ya Allah tentang bahwa kita itu kunci atau apa sifat yang mesti ada di hati kita supaya kita itu dua Allah kada tahijab adalah niat. Nah, niat dibujuri. Yang terakhir adalah semalam sampai dibahas hadis Nabi nang masalah hijrah. Siapa yang niat hijrahnya hendak babini dapat bini, hendak dapat harta niatnya dapat harta, tapi siapa nang hijrahnya ke Allah dan Rasulnya dapat pahala. Makanya ulun setiap pengajian niat ulun pasangakan terus ya ada. Boleh kita harus niat tuh. Sengaja aku menuntut ilmu karena mencari ridha Allah. Diperbaharui niat tuh penting. Supaya kita mungkin dari rumah macam-macam niat. Yalah, ada nang niat kabur dari bini karena dimamai. Daripada pusing kepala baik ke masjid. Ayuha asal datang. Ada juga niat songsong ke masjid. Kenapa? Karena nang menagih hutang pacangan datang. Mukanya ke masjid. Ayuha niatnya ngintu awalnya. Tapi bila sudah mulai belajar, ubah niat. Karena itu penting untuk menuju Allah. Karena niat ini terkait tentang Allah itu kada katuju di madu. Sering ulun sampaikan, Allah kada katuju diduaakan. Bila Allah diduaakan di hati, meraju Allah. Dia mau Allah Ta'ala. Ya Allah, napa ikam menduaakan aku dua dunia? Nah, ambil dunia. Tapi ikam karena di akhirat neraka, ya Allah. Makanya minta maaf. Kenapa orang kafir sugih-sugih? Bujur kah? Sugih-sugih kelak. Nah, kenapa? Kayak ya non muslim lah bahasanya ya Allah. Yang kayak di gambut tuh gono rumah tuh, gono banar tuh. Ya Allah tuh. Nah, kayak istana. Ya karena menurut keyakinan kita dan memang kayak itu. Ya Allah Ta'ala itu bila diduakan apalagi urusan Tuhan ya sidin ambil hak. Tapi kalau niat itu disatukan, dimurnikan ke Allah, maka Allah siap membuka pintu rahmatnya seluas-luasnya. Sehingga kunci kada sakit hati, niat dibaiki. Bujuan tak?
hendaklah kada sakit hati, niat baiki. Amun niat karena Allah, orang menghargai kah kada kah ya kelak ranai aja, santai aja muhanya. Nah, jalanan tuh hitungannya rusak, tapi sidin nah tunggul mencariakan dananya apa segalanya. Jadi mbah jadi nah kada dihirani orang lagi, santai aja sidin duduk di pinggir barokok nah. Tahu nah bahasanya ya sarah modelnya tah nang rancak maulah kita sakit hati karena dua di dalam hati. Apabila dua di dalam hati, siap-siap sakit hati. Mudahan ditolongi Allah hati inilah. Makanya dalam doa Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Allah membolak-balikan hati. Selesai. Oke. Bab yang kelima yang kita bahas ini apa? Supaya istiqomah hati ini ke Allah. Supaya istiqomah kayak apa? Karena kita ini anginan. Bulik dari majelis, yalah piring pacah ranai. Jernang bini tumben kada sarik. Siapa nang hendak piring pacah amun kada Allah nang menantuakan. Wah. Main, tauhid main. Ya jernang bini alhamdulillah manggatar sudah ulun. Saminggu berlalu. Lemari oboh. Siapa mau Allah ya? Wah, jarang. Ya kayak itu manusia nih. Karena babahano dahulu leh apa dahulu ada ISQ. Tahu lah ISQ bahari lah. Nampak kayak video dipajahinya lampu. Nolak. Jadi ulun bawa ading ulun ke acaranya itu, acaranya malam bawa ading ulun soalnya orangnya penjalan. Wah ini alhamdulillah bagus sudah penjalan orangnya bawa situ nonton ininya. Nah dipajahi lampu mana ada nang video pocong di dalam kubur nang kisahnya dipukuli malaikat tuh batu ada renungan dihiga ulun itu menangis aja menangis boleh ke rumah mampir sajadah sembahyang tahajud langsung subuhnya melayur modelnya tuh anginan gitu nah ini perlu supaya istiqomah napa nih perjalanan masih panjang Residen napa 42 nih. La tashab, janganlah engkau berteman malayun hiduka haluhu, akan seseorang yang tidak mendorong engkau perilakunya, wala yadulluka, yang tidak menunjukkan kepada engkau Allah ke atas Allah, maqaluhu, oleh ucapannya. Dua, cari kawan dua. Pertama yunhiduka haluhu, cari kawan nang sikapnya tuh menunjukkan kita, artinya sikapnya tuh mendorong kita untuk ingat Allah, dan ucapannya tuh menunjukkan kita kepada Allah. Cari kawan. Ulun ada ketemu kawan kayak itu setai bagus wanga ibadah terus mbah sembahyang subuh tuh bawirik majelisinya mbah tontong majelis kada bulik tarusakannya sembahyang isya mbah tuh kada bulik mbah anunya mbah zikir pulang kada bulik setai sembahyang duha pulang tontong sembahyang duha 8 rakaat baca Qur'aninya kalapahan taguringnya satu mat bersandar di tiang masjid sampai ke waktu zuhur bangunnya sembahyang gue ulun kawani ulun terinspirasi
Lalu ulun mau patinya saminggu ulun diusir bini ulun. Ada begawi lagi. Nang dituruti kaum masjid. Ini desa di masjid gawiannya. Biar mau itu pacangan bermasalah 2 bini. Jadi maksud kawan yang mendorong engkau perilakunya dan menunjukkan kepada engkau kata-katanya, ada mesti bila kita melihat ibadah terus kada. Yalah, pian bisi kawan di kantor perilakunya tuh mengatakan ke Allah. Nah jadinya di kawan di kantor tuh, nah ini duduk nih, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ada suah ketinggalan gitu. Bismillah, alhamdulillah. Nah ini kita nih ingat terus Allah kawan nih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bayangin. Mbah tuh nah begawi di kantornya kan. Bagusnya. Modelnya tuh orang nang kaya ini nang kada baik kada umpataninya. Di kantor aja kada di masjid. Nah kawan nang kaya itu nang dikawani. Inya kaya ini konsep kawan nih. Ulun pernah mencontohkan nang kaya orang lumpuh lawan orang buta. Ada kala orang lumpuh lawan orang buta. Orang lumpuh ini kau melihat hendak kayaknya melihat tuh apa Sungai Martapura hendak kayaknya melihat siringkah di Banjarmasin dah siringkah nyenta yalah hendak kayak tapi lumpuh kada kawa ada nang buta hendak kayak tahu siring tuh kayak apa walaupun kada melihat kawai berjalan tapi kayak apa hendak ke sana. Lalu terjadilah kerjasama. Yalah, ujar nang buta. Lumpuh ikam mbak hambin 2 aku. Kita sama-sama menunggu bis tayo. Yalah, nah dihambun oleh nang buta. Jadi jangan nang buta datang ke sudah bisnya. Datang. Jangan nang lumpuh nih kan dia melihat. Ayo naik buta tadi. Nah, duduk. Ya enggak. Nah. Pokoknya dikisahkan terus oleh nang nang siapa? Oleh nang lumpuh. Nah, ini kita sudah di pasar Ulin, ya lah. Nah, ini sudah parak bandara. Nah, itu. Parak bandara sudah kita. Batu pulang. Nah, jarang si buta. Aduh sama nyambat pasti pembatuan ya. Jadi jarang lumpuh dari mana tahu aku belum menyambat pina bergerak di belakang nih aja. Nang lumpuh tuh kajeng. Jadi merasa di belakang nih nah pina bergerak. Jadi jarang buta aduh saya nyambat tahu ya kok pembatuan ya. Itu kerjasama ya Allah. Kerjasama keduanya. Iya, simbiosis mutualisme. Akhirnya kedua-duanya sampai ke siring. Nah, itu contoh aja, contoh. Kita dengan kawan lalu jadi istiqomah. Makanya rancak bakawan di majelis nina, orang-orang majelis nina. Ya lah dah. Nah, nang kita di kantor siapa kawan semajelis ada situ. Nah itu nang dituguli karena sama-sama. Satu arah. Misalnya pian lah, kadada kawan di kantor di sini nah. Bawai kawan kantor ke majelis. Rasai pangulo ke majelis nah. Kayaknya masa kali batu hendak lagi rutinnya kalau lah karena di kantor berdua kah. Ya kalau bila pian kada ingat diingatakannya. Tapi sebaliknya bila inya kada ingat pian mengatakan mau istiqomah baik mau. Kenapa ya? Karena ada yang mengatakan. Kemudian peran kawan ini kada sembarangan. Hadis sahih sab'atun tuzilluhumullah fi zillih yauma la zilla illa zillah. 7 golongan jar Nabi. 7 golongan yang dapat naungan Allah
di saat tidak ada naungan kecuali naungannya. Matahari sakilan di padang mahsyar nah, sakilan tabakar awak tabakarna, tapi orangnya hidup. Jakanya tabakar mati langsung, ini hidup nah. Jadi panas matahari itu terasa, jakanya langsung mati kada hidup. Masing-masing hendak benaung kada usah ngintupian matahari sakilan. Nang matahari nang jauh jaraknya. Coba aja sembahyang di lapangan nang panas terik kayak pak kujul-kujul jua ay. Pacangan mandak benaung masing-masing. Nah di antara nang tujuh ini napa kawan nang kawa kena penyebab kita dinaungi Allah. Napa rajulani tahabbani fillah, yaitu dua orang hamba Allah yang saling mencintai karena Allah. Bakawan tuh karena Allah. Bakawan karena Allah, bukan karena yang lain-lain, semata-mata Allah aja. Ijtama'a alaih, kalaupun bakumpul karena Allah. Wa iftaraka alaih, kalaupun nyaba pisah karena Allah. Cari kawan gitu, cari. Ini kayak inilah, bila kita baik tapi kada ada kawan, misalnya di kantor nih, ya kalau kada usah nang kayak itu. Minta maaf anggota dewan ulun berisi kawan anggota dewan anom pada ulun ini 4 organisasi IPNU, Ikatan Pelajar Nahdlatul Ulama, 4 partai juga nya terpilih 2 periode dah. Jadi bila ada kebijaksanaan atau apa nang isu-isu tuh jar ulun ki apa kisahnya nih, situ anggota dewan ulun betakun nih, situ anggota dewan. Dan julun aku percaya duit kamu orang pondokan, tapi kenapa kada kawa kayak itu nah membijaksanai nang baik. Ujarnya apa? Kalah pandir, kalah banyak. Nah itu paham lah. Nah, biar kita memilih Jibril, malaikat Jibril, kita pilih jadi calon legislatif, tapi saikung kalah. Ini sistem suara banyak, disitulah perlu kawan. Amun kada kawan biar umpat ham, yalah akhirnya umpat kena. Nah itu pentingnya kawan. Nah itu pentingnya kawan. Nah kemudian kawan yang dimaksud itu adalah kawan yang kategorinya ada 3 sifat. 3 ini ada dalam surah Al-Asr supaya nyaman pian mengingat. Napa surah Al-Asr? Wal asr innal insana lafi khusr, demi masa sesungguhnya manusia semuanya rugi, celaka. Allah pukul rata semua manusia ini celaka, rugi. Mengawani orang rugi, umpat rugi, jangan dikawani, pukul rata. Illalladzina amanu, kecuali, nah nih cari kawan nih, illalladzina amanu, kecuali mereka yang beriman. Cari hulu. Kenapa jadi kita bakawan 2 inya? Karena imannya kuat. Tuh hulu pilih. Kenapa tugul bener bakawan 2 inya? Sakai semalam dompet ulun tagugur, isinya itu ada sekitar 5 juta di dompet. Kemudian kartu macam-macam penting di situ. Mana pin kartu ATM ulun situ pulang ulun kada peringatan. Sakalinya kawan itu membulikakan, dicek lengkap kada diambilnya. Nah ini berarti seseorang yang imannya kuat. Amun imannya kada kuat bisa mengambil. Iman dengan nang gaib maksudnya ya kelak. Amun kada ada iman 2 nang gaib kawan nih
Itu nangja orang bisa menusuk dari belakang. Punya orang Banjar. Kenapa? Penjahatnya kawan gue aja. No bakalahi dua laki bini. Ya kah no bakalahi ribut. Karena curhat dua kawan. Kayak apa ya jar aku bini kunina. Anu ribut terus dua aku. Udah dah, cerai aja sudah. Apa itu nggak usah dipertahankan nggak itu. Iyalah banyak binian mbah dicerai sekalinya ini ngawini. Nah penjahatnya kawan gue. Ya Allah dia akan curang kena. Bini amun kadada iman gua nang gaib itu apa malaikat mungkar nakir apa ya mungkar nakir aja rakib atid mungkar nakir dalam kubur rakib atid ya lah baim ada kelihatan orangnya beriman maka bini kita biar lawas kita tinggalkan aman bujur ada kita coblos anggota dewan tapi orangnya beriman kaduan nih culas tapi harus bakawan nang sama-sama imannya kuat karena iman itu yazidu yang kos bisa bertambah bisa berkurang. Nah itu kemudian apalagi wa amilus shalihat kada iman hajatah ba amal soleh cari kawan nang amal solehnya tuh terlihat ya kah nah orangnya di kantor tapi bila kada ada gawian nah mambil nah aja kada diulah-ulah dasar modelnya tuh dasar kayak itu aja nyata ya Allah nah apa ini nah kayak tasbih nah coba ada suah lapas misalnya kan nah soal bila ini tak tinggal nah soal orangnya karena bila ada orang minta layani di lapasnya tasbih. Kenapa? Karena ganalan melayani orang kewajiban tugasnya. Ipian nih begawi di kantor mana, begawi di samsat misalnya kan. Ya ada jamaah ulun begawi di samsat serta aja. Nah, jadi sambil misalnya ada gawian. Nah, di kantor tuh kan ada taros penggawiannya lah. Bano, ada lagi nih, ada nang pelayanan nah. Jadi melihat kawan nang kayak itu maulah pasti kita pas ini harapan tontong nih bertasbih nang kita pandir napa di mana nungkar nekah aku ada dua nah ubariakan napa nang dibaca anu selawat napa sallallahu alaihi Muhammad aja haji napa selawat itu bila 100 maka kabul hajat 100 kabulakan Allah ya Allah amun 1000 sehari ada meninggal dunia kecuali Allah tampayakan surga ulun didatakan hanya meninggal jadi kada merasa sakit waktu dicabut ingat sakit ini bila diimbangi dengan sesuatu yang nikmat hilang sakit makanya rancak banar tuh ulun takuni ibu-ibu sakit baranak sakit basunat ayo sakit apa aja ibu aja apa aja ibu aja sakit apa bu nah sakit beranak ibu-ibu sakit basunat boy Tuhan kami basunat sekali hija jarak ya Allah kita kami buhannya jarak kada basunat nah sekali hija boy kami basunat tuh sekali hija disunat jarak kami hendak lagi ibu-ibu menyambat sakit beranak setahun bekianan pulang ya lah padahal dasar bujur sakit beranak bujur sakit pada bersunat beranak tuh pian pembukaan 1 pembukaan 2 jakanya langsung berbuka bang pembukaannya itu bertahap kayak itu nah sakit tapi kenapa anak pulang karena diimbangi oleh sesuatu yang nyaman kemana pian berpikir dasar bujur nyaman galak
ngapa waktu bayi lahir tah hilang sakit melihat muha anak, kecuali muha anak mirip tetangga. Bertambah sakit kan. Nah ini jadi diimbang ya tadi napa selawat. Nah itu contoh, jadi kan kita 4 jua ulun jujur maksudnya nang pertama kali ulun jadi hakon pesantren napa kawan mir ulun ada bisi kawan inya itu tamat SD, inya setahun kadudi pada ulun tatuha pada inya. Ulun kelas 6 lulus, inya masih kelas 6 SD. Jadi ulun lulus kelas 6 SD masuk 1 senawiyah sekolah umum. Kawan misalnya ke pesantren hilang, kawan ulun yang biasa akrab nih di kampung. Bila libur ulun tunggu inya libur. Bila liburan tuh Assalamualaikum jalan dibukai oleh abahnya. Jalan Yayan nadakah jalan. Kawan ulun Yayan namanya dulu. Jadi abahnya tuh dilanggar. Maaf Pak, ulun datangi ke langgar mengaji. Ulun melihat nih mengaji. Jadi ulun timbul 4 jua malamnya itu bila malam Ramadan 4 jua tadarus mendengarnya ngaji lancar asa handak ulun. Karena bertetakon berparak julunnya amalan apa padahannya ini amalan ini syair Abu Nawas bilang baca ini husnul khatimah. Oh iya. Lalu akhirnya apa terdorong ulun hendak pondok pesantren juga. Nah itu sama ya kalau lah amun kawan nang kada baik tah bila boleh malam pindah kurehing apa aja pindah kurehing jar kami tahulah kami napa jar wah kena petako soalnya kali yang anggang sana ketujuh di situ mengohop yang mengopi dasar rami bang pelayanannya bagus benar. Nah madok kopinya aja nih Kak susunya banyak kah jangan lembut benar. Ada keingatan bini di rumah madok kopi adok surang jar bini di rumah adok surang bisa aja madok aja ada di situ diadokakannya ya kalau susu ditawarinya ayo timbul tahun 4 juga padahal maksiat gara-gara apa kawan. Nah, ini kawan ini penting bahkan ujar Nabi bakawan orang soleh dan orang kada baik itu perumpamaan nang kaya bakawan penjual minyak harum lawan orang nang menempa besi. Orang nempa besi itu tukang apa? Nah pandai besi ya kalau perumpamaan aja kalau kita berparak orang berjual minyak harum tahun 4 harum bila orang berparak orang nang baulah parang dah ya kalau tahun 4 bawah hanyutnya bahkan bisa kena kalau latonya tuh belubang baja kayak itu juga bakawan orang soleh tahun 4 juga kena solehnya bakawan orang nang kada baik kena tahun 4 juga. Makanya memilih bini pun Nabi melajari itu pilih bijatiddin pilih kan apa tungkahul mar'atu li'arba'in li jamaliha wali hasabiha wali maliha wali diniha fakhtar bijatiddin taribat yadak pilih karena agama untung nikam si bini kayak itu jar Nabi. Kenapa? Karena bungas sugih katurunan orang baik agamanya kada baik ada nyaman nang 3 tuh menyakiti hati bungas si bini karena kehendakan yalah apa sampai tuan guru sana didatangi tuan guru sini didatangi minta doakan guruai mundahan bibinian nang ulun hendak itu hakun ayo 40
tuan guru didatangi kayak apa kada kabul, mulai guru nang anom sampai guru nang tuha nang panuhannya maniupakan sampai kapacul gigi palsu sidin tan masuk ke banyu gelasnya tuh babarakat benar ya Allah. Mbah apa ini guru ditampung asakan hendak berdatang. Nah biniannya, nah Pak, wajahku seperti wajahnya Nabi Yusuf, suaraku seperti suaranya Nabi Daud, ya Allah, wibawaku seperti wibawanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mandalakan bunga saja nih, bunga saja satu mat ya, umat aja. Hanya rasa minggu sakit hati sudah. Nah jinya apa sakit hati? Nang laki ini membuka apa kawan laki ini curang begawi di kantor. Jadi kawan ini bila ada begawi membuka TikTok, rami ketawaan di tihi soalnya babinian bejoget, baditi bini surang. Artis bini surang situ kada sakit hati. Jadi tuntunan orang nya agama kadada alih bian yalah. Makanya penting benar maksud bersahabat itu orang yang menyertai kita. Bini itu bagus. Makanya ulun sibuk nih, karena sibuk jadi bini ulun nih tak jarang ulun kawa melajari ngaji, mengelajari kitab dahulu istilahnya dia berhadapan. Wah ini nak lagi, jadi wah ini rencana ulun bawa bini ulun tuh ke majelis, ulun bawa bergantian, kena gantian. Jadi misalnya di majelis ibu-ibu kan, nah ulun bawa nang sekong lo, apa kitabnya nang cocok, bini nang senior tak lain kitabnya, nang junior tak lain juga kitabnya, itu. Ulun pada sudah namanya jangan kena 4 lah, gih ya. Kena bawa ke majelis ibu-ibu. Ulun ada majelis ibu-ibu sore tuh, bawa. Nah jadi ini belajar langsung ulun, karena penting itu sahabat kita. Ada sahabat lagi, ya Allah. Nah sahabat sakalambo, nggak ada cocok ya Pak, masalah agamanya. Nah, ini penting bila agama bagus itu menyampaikan kita kepada Allah itu seberataan. Nah jadi sahabat yang dimaksud ujar sidin guru, ya Allah, guru atau sesama kawan. Nah itu arti sahabat maka nang senantiasa beserta kita. Nah mudah-mudahan lah sampai ke sudah belum? Oh belum, kira sudah sampai tadi. Jadi sahabat itu yang menyertai kita. Maksud menyertai itu napa yo? Nang tarancak polome pertemuannya itu nang kita pegang bujur-bujur polome pertemuannya rancak. Makanya nang kayak di kantor cari sahabat. Bila kadada lalu Ustaz sahabat nang mengingatkan, pian nang membawainya ke majelis. Makanya terakhir surah Al-Asr tadi napa? Watawasau bil haq watawasau bis sabr. Siapa nang manusia untung? Manusia yang saling menasihati dalam kebenaran dan saling menasihati dengan kesabaran. Itu ujian hidup tuh. Ada nang mengatakan dua nang bujur, ada nang mengatakan dua sabar. Kenapa? Karena kita tuh dihadapkan dua, imma kalanya nikmat, imma kalanya bala. Ya Allah, bila nikmat harus ada nama ingatakan kita nang bujurnya kayak apa nikmat tuh? Bersyukur. Nah, jadi kita dapat nikmat nih, alhamdulillah. Mobil hanyar kawan mah, karena bisa kalau aku 4 kita ke Masjid Nurul Iman. Nah, kawan nih, yang kawan kita kalau bergayaan sambil boleh. Nah, ini aja kita pakailah ke majelis nasib. Nah itu kan jadinya mengatakan kita nikmat itu dipakai untuk yang baik-baik. Tapi bisa aja mobilnya ya kalau lah kecelakaan atau apa, untung orangnya selamat. Nah lalu jar kawan tadi sabarai
Berarti kita nang kayak dahulu kita ke majelis sama-sama pakai kendaraan walaupun berhujan. Nah, ya enggak. Nah, atau misalnya batu pulang musibah pulang kendaraan pulang dicuntan. Jarang nang kawan kada papa aku mengawani. Kamu 4 aku berkendaraan. 4 2 kawan berkendaraan. Soalnya kendaraan kawan pulang dicuntan. Bah kayak apa? Nah, berarti kita bersepeda kayak bahari kita bersepeda. Nah, itu. Jadi itu penghidup tuh. Karena amun kada nikmat bala. Terkadang bila dapat nikmat kita lupa diri, kadang mengingatkan. Oh, diingatlah zakat. Ya kalau sedekahnya. Nah, tuh nikmat tuh dipakai untuk nang taat. Kalau pernah diambil Allah satu mata aja. Bila ada kawan nang kaya itu pegang bujur-bujur aja Nabi, pegang. Dan kita jangan tersinggung. Nang ngalih itu kawan nih sing baikan managor, bagi nagornya berduaan tersinggung. Ada mau baik ini. Semestinya bila kawan managor dan ciri kawan nang bujur-bujur nang membawa kita kepada Allah itu di dalam kitab Hidayatus Salikin, dia menegurnya apabila kita ada salah di saat orang lain kadada. Orang lain kadada kok. Nah, berduaan aja. Anu minta maaf lah, minta maaf benar. Anu tadi kamu ada salah walai dan sana kai. Salah tadi. Anu minta maaf lah aku pas datang tadi. Kau lihat ikam nih. Aku lihat ikam waktu itu menyumbang orang minta-minta di muka rumah ikam. Sekalinya ikam mamai. Kenapa dimamai? Mamai aja awak pinanung tuh. Gagah aja bujur Tapi kita kada tahu pang bujur awaknya gagah aja. Kalau pina dasar bujur ada masalah. Ikam padu sompat campur. Nah, ada mau baik ham. Yalah, ya mestinya ini berduaan sudah. Minta maaf. Ulun pernah menegur salah satu kawan juga sih ceramah. Jadi pas tapi di kampungnya kawan di kampung ulun pas bolik mendengar pas bolik melangnya abah mendengar inya ceramah masalah makan ketika sholat itu membatalkan. Cuman inya mencontohkan jarnya ya bila kita sembahyang tuh makan batal. Nah, makan kita misalnya makan nasi bungkus nyata makan nasi bungkus batal. Ya Allah, untuk gerakan. Jadi pas sudah tontongnya ceramah ulun kelanggar lawas kada bertamu anu pas sudah di luar jamaah kadada ulun anu minta maaf. Ulun maksud nang sembahyang sambil makan toh. Bila ada kesulitan di gigi. Nah, kesulitan di gigi. Ada ditaguk batal. Amun contohnya sambil makan, untuk gerakan lebih dari 3 kali gin batal. Bahlah ajar. Semantang situ pina alim wahinin lah ajar. Terkenal panglah ajar. Sarik ada lagi ulun. Padahal ulun berduaan aja. Berduaan kok udah niat nang berduaan. Kok nang di hadapan jamaahnya ada. Nah, jadi ciri khas Allah pengen kita baik, kakawanan tuh berkurang. Kita nih semakin hendak mencapai Allah, kakawanan berkurang, bujuran kan? Kakawanan berkurang. Ya kalau ada yang kelihatan ternyata memanfaatkan kita, hendak mengambil keuntungan dari kita, macam-macam. Tinggal karena kawan tuh disiapakan Allah nang dasar bujur-bujur membawa kita kepada Allah. Nah, ini saja yang dapat ulun sampaikan. Nah, mudah-mudahan kita ini seberataan bukan hanya bakawan di dunia, tapi karena dikawanakan Allah di surganya. Amin. Mudah-mudahan kita seberataan hidup beriman dan meninggal pun kelak dalam keadaan beriman, husnul khatimah, dan mudah-mudahan istri kita menjadi istri yang solehah lah, teman kita bukan hanya di dunia tapi juga di surganya Allah, dan mudah-mudahan anak kita juga menjadi anak yang soleh dan solehah yang menjadi penyejuk mata kita bukan hanya di dunia tapi juga di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.